Mari belajar umpasa Batak. Sebelum menonton video ini, jangan lupa ya, like dan subscribe dan nyalakan lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya. Selamat menyaksikan. Double the pool. Go! Go! Mari belajar umpasa Batak oleh Doktorandus P.H. Sitompul. Horas ma di hita saluhutna. Dison ro do hami na naeng paboahon saotik turi-turian. I ma taringot umpasa di halak hita bangso Batak. Ale, parjolo mandok santabi ma hami tu hamu natua-tua nami amang dohot inang soripada, dohot tu hamu ale dongan. Ndang na manggurui hami, holan marbagi turi-turian do. Tujuan nami holan sada do, i ma asa tetap do hita ingot tu angka hata-hata na denggan taringot tu habatakonta. Kumpulan umpasa dalam budaya adat Batak Toba. Pada dasarnya, gaya hidup orang Batak dalam menjalankan adat istiadat bangso Batak tidak lepas dari berbalas pantun, di acara pesta-pesta Batak, apa pun jenis pestanya. Berbalas pantun ini biasa disebut marumpasa, umpasa bila diartikan ke dalam bahasa Indonesia sehari-hari adalah pantun. Makna yang terkandung di dalam kata umpasa ini sangatlah dalam, dan biasanya kata umpasa ini adalah pesan atau nasihat bagi kita. Di akhir pengucapan hata umpasa ini akan dijawab oleh khalayak umum dengan sebutan emma tutu, atau i ma tutu, artinya sepakat atau setuju, atau bahasa gaulnya yes. Tahukah Anda bahwa di zaman sekarang ini, yaitu zaman modern atau biasa disebut zaman smartphone, kata-kata umpasa masih terus digunakan? Mungkin inilah salah satu uniknya adat Batak. Luar biasa bukan? Situs ini mencoba kembali memaparkan beberapa kumpulan umpasa dalam budaya adat Batak Toba yang berhasil kami himpun dari beberapa media, blog di internet, tentu tujuannya agar kita selaku kawula muda Batak tetap dan selalu mempertahankan budaya kita. Lebih lanjut simak di bawah ini. Kumpulan umpasa dalam budaya adat Batak Toba. Di jolo raja sieahan, di pudi raja sipaimaon. Hormatan do natua-tua dohot angka raja. Sada silompa gadong, dua sitiop puli. Sada pe hami na mandok hata, naung sude ma hami taruli. Pitu batu martindi sada do sitaon na dokdok. Unang ma harapu tu dongan. Jujur do mula ni bada, bolus do mula ni dame. Unang sai jujur-jujuri sala ni dongan alai boluson ma. Siboru buas siboru bakara, molo dung puas sai soada mara. Dame ma. Sungkunon poda natua-tua, sungkunon gogo na umposo. Bertanggung jawab. Umpasa ni naposo bulung. Buat orang-orang muda. Jolo tiniktik sanggar laho bahenon huru-huruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Tu dia ma luluon da goreng-goreng bahen soban. Tu dia ma luluon da boru tobing bahen dongan. Tu dia ma luluon da daka-daka bahen soban. Tu dia ma luluon da boru Sinaga bahen dongan. Manuk ni Pealangge hotek-hotek laho marpira. Sirang na marale-ale, lobianan matean ina. Silaklak ni dandorung tu daka ni sila-sila. Ndang iba jumonok-jonok tu na so oroan niba. Metmet dope sikoru da nunga dihandang-handangi. Metmet dope siboru da nunga ditandang-tandangi. Torop do bintang di langit, sigara ni api sada do. Torop do siboru na uli, tinodo ni rohangku holoan ho do. Raba na poso, ndang piga tubuan lata. Hami na poso, ndang piga na umboto hata. Umpasa manjalo tintin marangkup. Untuk pasangan saat tukar cincin. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Nunga hujalo hami tintin marangkup. Dohonon ma hata pasu-pasuna. Hot pe jabu i, tong do i margulang-gulang. Sian dia pe mangalap boru bere i, tong do i boru ni tulang. Sai tong do i lubang nang pe dihungkupi rere. Sai tong do i boru ni tulang, manang boru ni ise pe dialap bere. Amak do rere, daka do dupang. Anak do bere, amang do tulang. Asing do huta Hulang, asing muse do huta Gunung Tua. Asing do molo tulang, asing muse do molo gabe dung simatua. Umpasa tu na baru marbagas. Untuk pasangan yang baru menikah. Daka ni arirang, pik di tonga onan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni sikoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Rimbur ni pakat tu rimbur ni hotang. Sai tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot pansamotan. Dengke di sale-sale, dengke ni Simamora. Tamba ni na gabe, sai tibu ma hamu mamora. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu labuan. Sahat ma hamu leleng mangolu, jala sai didongani Tuhan. Sahat solu, sahat di parbinsar ni ari. Leleng ma hamu mangolu jala diiring-iring Tuhan ganup ari. Mangula ma pangula, dipasae duhut-duhut. Molo burju marhula-hula, dipadao ma ra marsundut-sundut. Ruma ijuk tu ruma gorga. Sai tubu ma anakmuna na bisuk dohot borumuna na lambok marroha. Anian ma pagabe tumundalhon sitodoan. Arimu ma gabe molo marsipaolo-oloan. Gadu-gadu ni Silindung, tu gadu-gadu ni Sipoholon. Sai tubu ma anakmuna 17 dohot borumuna 16. Andor hadungka ma patogu-togu lombu. Sai sarimatua ma hamu sahat tu na patogutogu pahompu. Umpasa mangampu. Bulung ni taen tu bulung ni tulan. Ba molo tarbahen, sai topot hamu hami sahali sabulan. Molo so boi bulung ni tulan, pinomat bulung ni salaon. Ba molo so boi sahali sabulan, pinomat sahali sataon. Nidurung situma laos dapot porapora. Molo mamasumasu hulahula mangido sian Tuhan. Na pogos hian iba, boi do gabe mamora. Songgop sirubaruba tu dangka ni hapadan. Angka pasupasu na nilehonmuna. Sai dijangkon tondi ma dohot badan. Mardangka jabijabi, marbulung ia situlan. Angka pasupasu na pinasahatmuna. Sai sude ma i dipasaut Tuhan. Naung 11, jumadi 13. Angka pasupasu pinasahatmuna. Sai anggiat ma padenggan ngolungolu. Naung 17, jumadi 18. Angka pasupasu pinasahatmuna hulahulanami. Diampu hami ma di tonga jabu. Turtu ni na anduhur, tio ni na lote. Angka pasupasu pinasahatmuna. Sai unang ma muba, unang mos. Habang pidong sibigo, paihutihut bulan. Saluhut angka na tapangido, sai tibu ma dipasaut Tuhan. Obuk do jambulan, nidandan ni boru Samara. Pasupasu na mardongan tangiang sian hulahula. Mambahen marsundutsundut soada mara. Tinapu bulung ni sabi, baen lompan ni pangula. Sahat ma pasupasu na nilehonmuna i tu hami. Sai horas ma nang hamu hulahula. Suman tu aek na tio do hamu, riongriong di pinggan pasu. Hulahula na basa do hamu, na girgir mamasumasu. Angka umpasa na asing. Martahuak ma manuk di bungkulan ni ruma. Horas ma hulahulana, songon i nang angka boruna. Simbora ma pulguk, pulguk di lagelage. Sai mora ma hita luhut, huhut horas jala gabe. Hariara ma dungdung, pilopilo na maragar. Sai tading ma na lungun, ro ma na jagar. Sinuan bulu sibahen na las. Tabahen uhum mambahen na horas. Eme ni simbolon parasaran ni siborok. Sai horashoras ma hita on laos Debata ma na marorot. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe naeng tarpatupa, sai anggiat ma godang pinasuna. Pinasa ni Siantar godang ramburambuna. Tung otik pe hataki, sai godang ma pinasuna. Tuaat Siputi, Nakok Sideak. Ia i na umuli, i ma tapareak. Aek godang tu aek laut. Dos ni roha sibaen na saut. Napuran tanotano rangging marsiranggongan. Badanta i padaodao, tondita i marsigomgoman. Marmutik tabutabu mandompakkon mataniari. Sai hot ma di hamu angka pasupasu, laho marhajofon angka na sinari. Bona ni pinasa, hasangkotan ni jomuran. Tung aha pe dijama hamu, sai tong ma dalan ni pasupasu. Mandurung di aek sihoruhoru, manjala di aek siguragura. Udur ma hamu jala leleng mangolu, hipas matua sonang sora mahua. Dolok ni Simalungun, tu dolok ni Simamora. Salpu ma sian hamu na lungun, sai hatop ma ro silas ni roha. Sumber internet. Oleh Doktorandus P.H. Sitompul.